Yeah, assalamu alaikum guys. M be ali kontoŋ na baake. Ali baadiŋmaa le be diyaamu kaŋ, Samba D. Bii n naata le puru ka kacaa about social media life la. Bari bii le mu Sunday ti, n ko m batu bii ŋa naa ŋa ɲoo konotodiyaa domondiŋ, ŋa kacaa n na baluuɲaalu la social media. A ka beteyaa jee baake. Yoo, bari janniŋ m be duŋ na wo to, ŋa n faŋ represent foloo, ali la maɲaroo loŋ, daŋaroo, woto Gofono, niŋ munnu si a fo n ye Continent, woto Buntaloo, doolu ko n ye Samba D, wo le faŋ mu toobaa ti, lonta miŋ na. Yoo, m maŋ tara kendeyaariŋ baake, muŋ ne maŋ a jaŋ kaŋo faŋo taata ɲaameŋ, aniŋ ɲaadaa bee taata ɲaameŋ tantu. Bari ali si duwaa n ye noo. Ali maŋ na moo kendoolu fanaŋ sola siimaayaa baa la, jaata kendeyaa, yiriwaa niŋ tankoo. Moo wo moo ka n jiibee, ka n lamoyi, be n kanuntewolu kono, ali maŋ i sola firiŋo la. Ali maŋ i wuluudiŋolu baraka la ka tambi n ti. Muŋ i la haajoo ti. I ka kuu wo kuu miira suuta tili wula la, Ala le be londiŋ, ali maŋ Ala i taa, a kana i tu jee. A baraka baake. Yoo, m be ali kontoŋ na baake. Bii n naata wo le la, kendeyaa te jee baake, bari n ko m batu ŋa naa ŋa faamoo bondi. Social media, duniyaa le mu a ti. Hadamadiŋo niŋ i be social media, foloo foloo a loŋ ko i lommoolu be social media le. I baadiŋolu be social media le. I teerimaalu be social media le. Hani i jawolu, i be social media le. Ite jawoo ye a faŋ fisiyandi miŋ ti, ite ka wo le ke ŋaaɲaaraŋo ti. Hadamadiŋo niŋ i be social media, i ka i baluuɲaa korosi le. I be duŋ kaŋ dulaa le to miŋ be komiŋ duniyaa. Social media konoo fanuta le. Karannaa dammaa le social media la dangerous-oo loŋ. Social media la garaawoo, karannaa le ye wo loŋ. My dear, niŋ i be duŋ na social media, kana a miira ko telephone kenseŋo dammaa le be i bulu, i la telephoneo le mu. I la telephoneo niŋ internetoo te a la, wo mu i la telephoneo le kono ti. A kono dooyaata baake niŋ internet te a la. Bari niŋ internetoo be telephoneo la, picoo wo picoo ko i la telephoneo kono colok, Google ka a soto le. Hani a tara i maŋ a fayi Facebook aniŋ TikTok niŋ Instagram. Fo i maŋ wo loŋ? Ɲiŋ telephoneo, niŋ internetoo te a kono, i ye nataaloo taa, nataaloo be dandiŋ i la telephoneo le kono. But the more internetoo ye a ke i la telephoneo la, i si a loŋ ko Google ye i la nataaloo taa le, aniŋ i la video. Niŋ i la juu kenseŋ nataaloo le be wo telephoneo ɲiŋ kono duŋ, Google ye a taa le. Niŋ i la musoo juu kenseŋ video le be jee, a la nataaloo be jee, Google ye a taa le. Because internetoo niŋ wo connecta telephoneo bala ka banta, feŋ feŋ be jee a ka a bee copy le a samba. Niŋ karannaa, a maŋ ke a bee ti. Karannaa ye a loŋ ne internetoo la dangerous-oo be ɲaameŋ. Doo bi jee wo karanta, wo maŋ a loŋ what is internet. Niŋ telephoneo kono i la feŋ be jee, internetoo be a la, i si a loŋ ko a janjari. Bari faloo doolu bi jee, wolu maŋ a understand. Niŋ telephoneo be itolu bulu, itolu ka a je le ko, ɲiŋ mu n na telephoneo ti, Facebookoo feke. I ye a je le Facebookoo, ate le warata duniyaa ti. Internetoo le warata duniyaa ti. Fo ite maŋ wo loŋ? Fendiŋ noŋ, duniyaa le be a kono. Muŋ na ite be feŋo miŋ kono, wo niŋ ite jumaa le warata? Feŋ baa be fendiŋo kono, wo le mu internetoo niŋ telephoneo ti. Telephoneo fele de, i si a muta i buloo kono. Niŋ i ye a laa kantendiŋ, tuma doo niŋ moo be jaŋ, i ka a ye muŋ ne be n bulu, a te a loŋ na miŋ be i bulu. Bari i ye a je le i ye i buloo laa kaŋ ɲaameŋ teŋ de, i ka moo ɲininkaa muŋ ne be n bulu, a koleyaata ka a fo ite ma ko telephoneo le be i bulu, a maŋ a loŋ noo. Daamanto te a maŋ sutu i ye bala, a te a loŋ na miŋ be i bulu. I ye a je le telephoneo dooyaa tenteŋ. Internetoo mu duniyaa le ti, wo le be a kono. Wo internetoo miŋ be a kono, niŋ i be duŋ na social media, a loŋ i be picture siifaa ɲaadii le dundi la social media. Woto i ye pareeɲaa siifaa ɲaadii le ke i ka miŋ dundi social media. Woto i baluuɲaa be ɲaadii le social media. Duniyaa le ɲaa be i la. I baadiŋolu be jee, i faadiŋolu be jee, i baadiŋ konotolu be jee, i saateeɲoolu be jee, i kanuntewolu be jee, i jawolu be jee. Kewo miŋ bi naa niŋ musoo miŋ bi naa, a bee be laariŋ wo internetoo kono le. I bi taa futuu la daameŋ to, i bi naa miŋ futuu la, wo faŋo bitaŋolu be jee le. Bitaŋo ka soto le, futuwo maŋ siti foloo, because Ala ye miŋ tunkaŋ wo be ke la le. Ite be ɲiŋ social media, pareeɲaa faŋo ye miŋ ke. Yo, thank you very much. Sister Aisha, n be calling kaŋ, n ye call le fo n bataata. N ye call fo n bataata. Fo n ka i text n ka a fo please n na call cika, n be suulariŋ i la baake. N na moo le mu i ti. Wallahi faamoo keta. Faamoo keta. N kacaata nuŋ kuulu la. Dukari n be call kaŋ wo le la. I be ɲaadi, i be fayindi? I ye miss baa, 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 baa ke le. Bari ŋa sila fandoo soto, sila fandoo. Baraka baake. Niŋ moo be duŋ na social media, i ye a understand jee to ko social media mu duniyaa le ti. Internetoo, ate le warata duniyaa ti. Internetoo ka loŋ niŋ computer le la. Internetoo ka loŋ niŋ laptop le la. Internetoo ka loŋ niŋ ɲiŋ ne la, telefonoo. Bari a kono la fanoo, ite te wo loŋ noo because i mu karambaloo le ti. Woto i karanta le a maŋ i nafaa. Boŋ i ka, janniŋ n bi taa musoolu la karoo la, n bi naa kewolu le la karoo la. My brother, waayi fanaa, waayi i be ɲiŋ social media, nataaloo doolu bi jee, i buka wolu ke social media profile to waayi. Ɲiŋ daa fata baa kataŋo taa, i ka taa, i ka wo taa, kabiriŋ i ko Facebook, a banta, kabiriŋ ite taata school. Ite ka Facebook, kabiriŋ i ko face, i ko i ye a bondi i ye ɲoo to le face, face mu muŋ ne ti Mandinka kaŋo la? Ɲaadaa, Suruwaa kaŋo la kanam, Fula kaŋo yeeso maɗi, Joolaa kaŋo la focireya. Kabiriŋ i ko Facebook tumoo miŋ na a banta. Nataaloo wo nataaloo i taa i ye wo tayi Facebookoo bala wo ɲaama. Baadiŋolu be i bulu jaŋ, nataaloo doolu bi jee mu suturoo ti. I ka taa, i ka nataaloo siifaa bee ke ɲiŋ profile, i kee kanaŋ baa mendiŋo. I kee baa baa. Ka taa ka nataaloo siifaa bee tayi ɲiŋ social media. Nataaloo miŋ maŋ ɲaŋ na duŋ na social media, i kee baa baa, fo ite maŋ wo loŋ. Nataaloo bee buka taa Facebook. Nataaloo bee buka taa social media. Ite ɲaalu be wuleeriŋ kuŋo kono, booraa bee be ɲafa ɲafariŋ. Ka taa ko tawoolu lanto. I faloo be kuliyaariŋ, i ka a miira hani musu te i safee la, niŋ i ye musu safee, musu buka i safee, i meeta tubaabu musu ɲinoo la jaŋ ne i maŋ a soto, i meeta moofiŋ musu ɲinoo la i maŋ a soto. My brother, i rofta le. Taa i booraalu seep. I ɲiŋolu boros. Siisiyo talaa, i ɲaa kesoo ye koyi. Bari ite ɲaa be wuleeriŋ kuŋ kono boy, i ka a miira caraa. Ite ɲaa be wuleeriŋ kuŋ kono, i ka a miira caraa boy, i ka a miira kacoo. I ye nataaloo miŋ tayi i la profile to social media, musoo sotoo be koleyaariŋ i bulu, muŋ ne ye a tinna ite faŋo la nataaloo keta i koritewo ti ka i siti boy. Buwaa le be n nooma, i ye a loŋ nte faŋ i ka n kele le. No, bilaahi n ŋa musundiŋ doolu soto, n na buwoo le mu buwaa yaa. Muŋ ne na wo musoo te i fuck off la? I be rofriŋ social media boy. Niŋ i diyaamuta i ko, moolu la life bula. Nte daa te Nigerianoo niŋ Ghanaianoo la kuwo te. N na Gambian brother, n ŋa haajoo soto wo le bala. Aniŋ n na Casamance niŋ Guinée Bissau ko. Ɲiŋ moo saboolu le nte batandi. Atolu le mu n na moolu ti. Fo n se ɲiŋ ne fo ali ye. Social media nataaloo bee buka taa wo to. Ite buka musoo kore kiliŋo faŋo soto noo internet. How many years i be internet? Boy, hani musu kore kiliŋo i buka a soto noo. Kuwo doo bi jee a maŋ ke ko i ye mooriyaa le, woto i la buwaa le siyaata. Kuwo doo bi jee ite faŋo le mu, you are not smart. Nataaloolu fucking talaa i la social media. I ye nataal kiliŋ jiibee sex boy, kuliŋo boy, boy, simple paree boy. I ye a tayi jee boy. No fanaŋ try. How many years i be jaŋ? Batabaalu faŋolu miŋ mu batabaalu ti. N na ɲiŋ asylum seeker kate ɲiŋ, n na ɲiŋ batabaa baa kataŋolu minnu la. Wo batabaalu faŋolu miŋ ye a loŋ ko beggar has no choice. Wolu be faa kaŋ ne, moo buka a ke i ye jee. Wo faŋo niŋ wolu naata i buka wolu soto noo. My brother, i faloo kuyaata baake le man. Hakketu, i be rofriŋ ɲiŋ social media ɲaama. I booraa seep. I daa boros. Boy, siisiyo talaa, boy, i ɲaa kesoo ye koyi domondiŋ. Ɲiŋ mustaafoolu teetee bee niŋ i ye jii, i ye booraa fenke. I bulu kondiŋolu boy, ŋorosiŋolu kuntu, siisiyo talaa, i ye light. I sajee koyi munuŋ ke boy. Siisi wo siisi i ye a maa, ɲaamoo be daa wo daa, i ye a saba fo i juwo ye fara. Donoo be miŋ na doroŋ. Rasta be ɲuku ɲukuriŋ, taa salonoo to. Taa salonoo to. I ye i kuŋo treat boy. Rasta need money. N bi naa musoolu to le, n batu n naata le talaa foloo. Rasta need money. I ko ite be rasta kaariŋ. Kodi te ite bulu, konkoo be i la. My brother, konkoo le be i la. Rasta kuntu. Jiyo maa i kuŋo la, i ye i kuŋo nunku. Ali be moo faa la maloo la. N batu foloo, n be tiisoo kuwo le to, no. Tiisoo faŋo niŋ a ka naa, niŋ i ye a yeera, a ka diyaa baake. A taata le, no. Toolewo doo le faŋo nene n na tiisoo tiɲaa. N ko n be wo yeera kaŋ ne ka a buloo ka taa nte tek somebody, i ka boosoo taa muntoo le. N ko a ye boosi ti buka taa jaŋ. A maŋ siŋo le ka taa daa wo daa. Boy, tiisoo diimaa le ŋa wo yeera le ka wo buloo. Ɲiŋ taata nte tek ka wo baayi. Toolewolu minnu be ɲiŋ tubaabu duu kono jaŋ, wolu ɲanta deport la le, no. Ite be ɲiŋ tubaabu duu sansaŋ kono jaŋ, my brother. Musoo boy buka a soto noo kore kiliŋo. Moo fiŋolu bee borita i la. Tubaaboo faŋo miŋ mu tubaaboo ti, wo batabaalu faŋolu. Wolu faŋo ka i soto, moo wo moo maŋ tubaabu batabaa soto noo jaŋ. I faŋ check. I faŋ check de, ɲiŋ te mooriyaa dookuwo ti de. Kuu le be i bala. Boy, Rasta need money. Rasta ye kodoo le ɲininkaa. Ite buka i kuŋo treat. I kuŋo kono, jaŋ ɲukuɲukuta, rasta kulukulubaa, doo boyita, doo be jaŋ, doolu faŋolu taa buka wuroo. Kabiriŋ wolu dunta tubaabuduu, wala rasta buka jamfa. N ko a danta jaŋ, a banta. A bota daameŋ to, a maŋ muruŋ noo jee, a ka taa daameŋ to, a maŋ futa noo jee. A sakita teema. Doolu taa be wuliriŋ taw. Tee i kuŋo treat. I booraalu seet. I faŋ topatoo, siisiyo talaa, i light skin. Minnu ka siisiyo saba, ali siisiyo talaa, i ɲaa kesoo i koyi domondiŋ. Siisiyo ka i ɲiŋo tiɲaa le, taa i taa burosoo saŋ, ka i daa burosi, a kana i ɲiŋolu koroŋ. A kana i timoolu tiɲaa. Wo fanaŋ musoo be i bulu jee, niŋ i be siisiyo saba la, siisiyo saba, i ye i faŋ janta le bo, i ye i faŋ topatoo, siisiyo kana i la life tiɲaa. Niŋ i niŋ musoo be laariŋ bo, at least a fo bari ite daa be sunkaŋ na. Siisiyo. I be doloo miŋ na, i daa be sunkaŋ na. I buka a loŋ ko i daa be sunkaŋ na. I ye musu wo musu muta ka a daa bo i la kuwo to. Muŋ na a te a daa bo la i la kuwo to, i be sunkaŋ na. Niŋ i diyaamu, Samba Dee, i buka kumoo bee fo, a ɲanta fo la le. Moo doolu bi jee dokoo ti ke kamma. Hadamadiŋo i faŋ janta le. Boy, siisiyo kaaɲaŋ boy. Ite mu moo koyoo le ti. Ite mu light skin le, siisiyo be i baloo bee findi la. Doolu faŋolu bi jee, wolu mu moo fiŋolu le ti, boy, i ka siisiyo fanaŋ laa wo kaŋ, i ɲaa kesoo be wuli la i kuŋ kono, boy. Muŋ na a tinna ali buka janta le? Muŋ na ali buka civilized, boy? Africa, boy, niŋ a be a ɲaama, boy, fuwaariyaa, i buloo maŋ i koo beŋ. Jee faŋ ka saafunoo soto problem loŋ. Karabanjiyo hani i maŋ wo fo, boy. Ka i tiɲaŋ jiyo koto, fo niŋ i taata i koloŋo sindi. Africa boy, depression o, i buka wo bee ɲaa soto. I naa tubaabuduu jaŋ, boy, i be rough-riŋ, boy. Sampoo bi jaŋ, boy, 1 euro, 2 euro. Jiyo, boy, ka i laa wo kono. No, Samba Dee, biloo, jiyo ɲiŋ biloo, i ye a loŋ tax le semboo warata. My brother, i faŋ topatoo. Africa, m balafaata le ŋa wo tu jee, m buka, jaŋ fanaŋ i lafita ŋa a maslaha. I faŋ topatoo, boy, i ye i dadaa, boy, i ye sari internet. At least musoo ye naa, boy. Woto moo si lafi i la. Bari doolu, aniŋ moo nooriŋo harijewo ka fatiyaa ɲaameŋ musu ɲinoo la aniŋ kee ɲinoo. Ala. Moo nooriŋo harijewo ka fatiyaa ɲaameŋ musu sotoo la aniŋ kee sotoo la. I ye moo wo moo je, a be internetoo kono, i jamfata le ko, ho, ɲiŋ musoo ɲiiɲaata, ɲiŋ kewo handsome-ta, nakaa la. Kewolu niŋ musoolu si tiketoo kunto banku to banku. Niŋ i naata i ka jikilatee le. Because i be jamfariŋ i ka ɲiiɲaa le, kuruŋ na ɲiiɲaa, taa i taa laa dulaa jiibee. Haketu noo, niŋ i taata i buka naa. I bi jaŋ i be useless-riŋ i faŋ bulu jaŋ. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ko, haa, jumaa le ɲiŋ ti? Bari Samba Dee, ali moolu la life bula, nte ɲoo la life bula la. Moo miŋ noota, wo be a loŋ na le n ka miŋ fo. I faŋ topatoo. Ite keetoo boy, kee kanaŋ baa mendiŋo. Boy, paree faŋo i maanoo. Doolu bi jee yuutaloo ke, i ye a loŋ yuutaloo m buka a support. Ntolu buka wo support. Bari i ye a loŋ paree ɲaa doo bi jee, niŋ i ye yuutali domondiŋ, a ka ɲiiɲaa le. Doo bi jee, wo maŋ structure ɲimmaa soto, i ko i be yuutali la. My brother, a buka ɲiiɲaa man. Juutaliŋo fanaŋ bo, at least suboo ye tara jee domondiŋ. Bari ite Gambiyanoo doolu le, ite juutaliŋ jaaroo i ko i ka i yuutali. Ite ko i ka i yuutali. Kurtoo faŋo be juutaliŋo bala ɲaameŋ, a bee mu kuloolu ti. Subu ti jee, a bee fasoo. I ye naa kurtoo doo duŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo selendi santo, my brother, paree ɲaa doo bi jee, i ɲanta wo calculer la i ye wo loŋ. Nataaloo, niŋ i be a sara la internet, bari i ko Facebook, niŋ i ye a moyi i ko Facebook ɲaadaa. Bari niŋ i ko ɲaadaa is an opposite. Ok, niŋ i be ɲaadaa, niŋ i be opposite ɲiŋ na too ɲiŋ nooma le, bari i ko le face, ite be face le nooma le. Nataaloo niŋ i be a tampu la Facebookoo to. Nataaloo jiibee miŋ ye a loŋ ko a kuulita le, a fine-ta le. Smile, doolu bi jee ka smile a buka i muta. Niŋ i smile-ta a ka madee le. I kana smile, i ɲanta wo calculer la kuwo to le. Niŋ i smile-ta a buka ɲiiɲaa. Moolu bi, a maŋ ke smile o ka moo bee le muta de. Doolu bi jee niŋ i stress-ta le i ka ɲiiɲaa. They look handsome, they look beautiful. Moo doolu bi jee niŋ i smile-ta i ka manee le. They look horrible. Ite maŋ a loŋ ko picture doo bi jee niŋ i smile-ta a buka ɲiiɲaa. I daa bo smile o to, ite maŋ tara moolu kono, Ala ye minnu daa ko niŋ i smile-ta a be ɲiiɲaa la. Ite normal, i ye a maakaraw, i ye a ke jee. Bari ite maŋ a loŋ miŋ ɲanta smile la, niŋ miŋ maŋ ɲaŋ smile la. I ye wo ke jee, karaw, i ye wo ke jee, karaw, my brother, i hakkiloo dooyaata le man. Nataaloo bee buka taa social media. Paree ɲaa doo bi jee i buka wo samba social media. Ite bulu kondiŋo bee mu kulu feteŋolu le ti ko i ka style le busa. Ɲiŋ bulu kondiŋo jindi, i ye moolu sutura, i baadiŋolu le be jaŋ. I ye kambaanoo, sunkutoo miŋ ye i bula last time, wo taata i ɲuŋ kewo miŋ na i maŋ wo loŋ. A si ke noo wo handsome baata i ti le, wo lookuu baata i ti le maŋ. Bari niŋ wo ye a baŋ i ko i maŋ worry, i be janjandiŋ ɲiŋ social media i tooleemaa. A ye miŋ replace noo to, niŋ i ye wo je, walla i be malloo faŋ na le. Ka taa boy kati i booraalu i buka i topatoo. I booraalu dii boy, i ye dulaalu seep. Bari booraa be ɲuku ɲukuriŋ, ɲiŋ booraa ɲuku ɲuku, ɲiŋ rasta ɲuku ɲukuriŋ baa kataŋo i be rough-riŋ.